بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللهم صل على حبيبنا وشفيعنا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkaki pakengkai seddi kewajiban, yang di mana kewajiban ini tentu disyariatkan dalam Islam, sehingga pada engkaki madduppungeng mattampa barakka, mangiri pamase, maddararing ininnawa, degaga yakkatta sangadinna sappa rio pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo pemeng, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nassabari, iya engka salawatta, insyaallah mencajiwi syafaat ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, sitongenna ri lalenna haddese'na dalam hadis sahih itu dijelaskan bahwa alebbirenna to mattarawe di malam kesembilan pada bulan Ramadan, pappadai ibadana Nabitta Muhammad. Ternyata pura pikkiriki makkeda aga je pasisala ibadana Nabitta Muhammad sibawa ibadana umma'na, dan itu berbeda. Makanya sumber hukumna ku lalenna agama sellengengnge ada terkhusus untuk Nabi, hukum terkhusus untuk Nabi, bettuanna pribadi alena Nabitta ada hukum tersendiri. Fada-fadanna, Nabi wajib berkurban, dan itu Nabi. Uppanna engka Nabi de nakkaroba, madosai. Tapi umma'na isunnakemmi makkaroba, dan itu posisinya ibadahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pappada laona, to engkai pegawai sumpajang tarawih di malam kesembilan bulan Ramadan. Pappadai iyaro tarawih termasuk ibadah wajib pappada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, engka melo ubahas, dan ini sering terjadi di kalangan kita, terutama di daerah perkotaan. Biasa engka pakkutana makkeda, "Makessing muaga, Ustaz, kuma engka warukku, terutama adalah warung makan, engka warung minumanna. Dia membuka pada waktu pagi, jam 8 pagi sampai sore. Waktu mappuasa mabbuka warung makan. Itu di bulan puasa. Walaupun banyak orang yang berlalu lintas, mappuasai. Bagaimana hukumnya?" Witai deto manakenna hukum. Nekia engka ritella yasengnge ade. Makanya simbolisna iyaro to Wajoe ade'na napopuang. Bettuanna aga? Ipakalebbi to mappuasae. Desse marigaga, bettuanna de yaccakki mattimpa warung makan ketika bulan Ramadan. Nekia pada engkaki pakalebbi to mappuasae. Akan tetapi, magato hukumna, ku jokkaki seddi warung, demi melo to manre, yitami to manrewe, apakah memakruhkan puasa atau membatalkan puasa? Maka itu konteks hukum yang perlu kita bahas. Makkeda ku yita to manre, bettuanna yakkatte toha yaregga de nakkatte, apakah itu memakruhkan puasa yaregga membatalkan? Ternyata wita pendapatna ulamae, dettoma makkeda membatalkan, dettoma makkeda memakruhkan. Makkedami, to mappuasae mita to manrewe, wekka dua, baku lipat pahalanya orang yang berpuasa. Artinya apa? Fede mega appalanna to mappuasae ri sesena to mita to manrewe. Makanya, biasa to makkeda, "Aja muanre ku yolona to mappuasae, anre mokki. Anre mokki ku yolona to mappuasae." Karena kenapa? Iya, Karena kenapa? Karena orang yang berpuasa bisa dua kali lipat pahalanya karena engkau menggodanya. Akan tetapi wedding mopa perrengi. Nekia ku madodo teppe'na, aja mettono manre ku sedeppena. Iya, ku maraja macinna. De nawedding. Karena itu bahaya, karena bisa menimbulkan efek yang membatalkan puasa, dan itu penting. Makanya engka yaseng ade. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kedua, engka tau mappuasa, ada orang yang di bulan Ramadan matinro essoi, dia tidur di waktu sore, sebelum maghribi, sebelum waktu buka, matinroi. Nappa de naoto, dia bangun setelah waktu fajar, dia bangun setelah esok harinya. Pakkutanana, apakah dia bisa berpuasa di hari esoknya? De nania, matinroi, mappamula sebelum maghribi, lettu fura subuh, dia bangun. Tapi jarang iruntu. Nulle kungka, degaga, nulle kungka seddi dua mi. Ternyata sepakat to panritata, makkeda to bangsana ku makkero to makalasi. Kedua, to bangsana makkero de nassa puasana untuk besok harinya, walaupun dia menahan sampai sorenya lagi. Nasaba mage, degaga niat napakengka ku wettunna furana massumpajang issa. Bettuanna, cocok pendapatna Pangulutta Imam Malik, makkeda dessi marigaga to mannia siuleng, to mannia di hari pertama bulan Ramadan untuk menjama. Makkeda uniaka mappuasa siuleng, akan tetapi makanja kombinasinna to panritata, makkeda ku pendapatna Pangulutta Imam Malik muala, makkeda furaki mannia wettunna fammulanna Ramalang, makkeda loka mappuasa siuleng, nasaba Fuang Allah Ta'ala, akan tetapi tette'i nasunnake to panritata, kita tetap berniat tiap malamnya. Makanya, engka mapparengerang, makkeda to mappuasaki baja, pada niaki mappuasa baja, ibali makkedaki insya Allah. Itu adalah bentuk pendapatnya Imam Syafi'i. Maka orang yang seperti itu, orang yang tidur sebelum maghrib dan dia bangun setelah waktu subuh, dan itu tidak dianggap sah puasanya. Nasaba magi degaga niat napaddiolo. Kemudian, biasa engka makkutana sebelum tamana Ramalangnge, makkeda engka je haddese Ustaz pura wengkalinga makkeda makanja tu makkedaki mappuasa aga senna? Mappuasa Syawal sebelum setelah Ramadan. Nasaba makkeda haddese'na, barang siapa yang berpuasa 3 hari, walaupun ada yang mengatakan 6 hari, setelah bulan Ramadan, bettuanna tengnga esso alleppereng nappuasa, nasaba haram itu mappuasa ri esso allepperengnge, itu seperti pahalanya puasa setahun. Nekia fakkutanana, Ustaz, engka inrenna puasaku wettukku Ramalang dan belum saya gantikan. Nasaba melo toka haruntu iyaro haddese'na Nabitta makkeda nigi mappuasa enneng essona yarega tellung essona furana bulan Syawal, furana Ramalang, maka dia pahalanya seperti puasa setahun, dan itu hadisnya sahih. Matedde haddese'na. Make ubalingnge, desse marigaga to mappuasa Syawal. Akan tetapi purapi waja jolo inrengnge, nasaba iyaro puasa Syawal sunna'mi hukumna. Akan tetapi iyaro inrengnge ri uleng Ramalang itu hukumnya wajib dan itu harus diganti. Uppanna-uppanna de isullei dan kemudian kita wafat, kita meninggal, aga issengngi umur, Ibu? Maka itu akan dipertanggungjawabkan ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda ketu biasa inremmu mappuasa mallupai, namulebbir sunnae daripada wajie. Dan ini perlu kita hati-hati terkait dalam hal ini. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, biasa to nappaingewangi to panrite ri tujunna salawae. Itu salawat memang penting. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Napuadai, makkeda, "E sininna to mateppe'e." Jadi ku ibale ayae makkeda ku muaseng alemu to mateppe', sallu, pada massalawaki ku Nabi Puang Allah Ta'ala. Innallaha, sitongenna Puang Allah Ta'ala, wa malaikatihi, siba malaika'na, yusalluna 'alan nabi, pada massalawaki ku Nabitta. Degaga parentana Puang Allah Ta'ala, dega najama. Bettuanna, Puang Allah Ta'ala naparentaki massumpajang, akan tetapi Puang Allah Ta'ala de' nassumpajang. Puang Allah Ta'ala naparentaki mappuasa, Puang Allah Ta'ala de' nappuasa. Akan tetapi seddi parenta Puang Allah Ta'ala jolo jamai nappa nassurangngi. Aga iyaro? Itu adalah salawat. Makanya to panritata nabagi tellu yasengnge salawa. Ku lalenna iya aya'e. Engka salawa'na Puang Allah Ta'ala. Engka salawa'na malaika'e. Engka to salawa'na to mateppe'e atau umma'na. Itu penting. Nekia, de'to nawedding ipahang makkeda pada-pada manengmi salawa'e, makkeda, "Allahumma shalli ala Muhammad," makku nafake Puang Allah Ta'ala, makkuto nafake malaika, makku maneng nafake umma, itu beda. Salawat menurut pengertianna to panritata makkeda nabagi tellu. Ku salawa'na Puang Allah Ta'ala, makkebettuangngi pammasena Puang Allah Ta'ala nonno ku Nabitta. Dan itu adalah berbentuk Al-Quran. Makanya wahyu yang diturunkan Allah itu adalah salawatnya Allah. Itu berbentuk wahyu, berbentuk rahmat. Yarega tu makkedaki famasi, itu adalah salawatnya Allah kepada Rasulullah. Kedua, salawa'na malaikae. Iyaro salawa'na malaikae ko Nabitta itu berbentuk doa. Makanya engka malaika napuada, bahkan majjanci ku yolona Puang Allah Ta'ala. Itu salah satunya adalah malaikat Jibril. Aga napodangi Puang Allah Ta'ala? Mattanro-tanro pangulutta Jibril, "E Puang, nigi massalawa lao ri atammu ritella Muhammad, majeppu ri esso ri monri, iyya gande jarinna untuk lettu ku siratal mustaqim." Iyaro allalengnge siratal mustaqim, 30 taung mallalekki menre tuppu, engka sinom tuppusi. Makanya siratal mustaqim itu butuh perjalanan yang jauh. Bahkan nigi taddenna pole ri siratal mustaqim turun ke neraka, itu perjalanannya dalam sebuah hadis dikatakan, ku batu loppo taddenna pole ri siratal mustaqim butuh perjalanan 70 tahun untuk turun ke neraka. Aja tacapai. Makanya itu penting. Barang siapa yang bersalawat, kata Jibril, kepada Rasulullah, maka saya akan menggandeng tangannya atau saya akan membantu untuk melewati jembatan Siratal Mustaqim. Alebbirenna salawa'e. Itu yang kedua. Yang ketiga, salawa'na umma'na. Iyaro salawa'na umma'na seddimi teruntuk, itu adalah syafaat. Semua ibadah yang kita lakukan di hari ini, itu belum tentu diterima Allah. Nekia manessani ku massalawat ku Nabitta matteru, karena Rasulullah hadir ketika kita bersalawat. Makanya, to mammoluki kita selalu bersalawat, maka di situ arwahnya Rasulullah hadir karena kita bersalawat. Nekia, mega pahang makkeda agaro maulid, agaro salawat, nasalaka manenni, tama neraka. Abanna alena punna neraka. Dan ini kita penting. Makanya salawat itu penting. Terakhir, biasa to nappangewangngi tauwe ri tujunna salawa itu penggunaan sayyidina. Engka makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad," engka to pake, "Allahumma sholli ala sayyidina." Engka pake sayyidina, engka to de napake. Kira-kira tega cocok? Ternyata wita pendapatna to panritata, terutama adalah pendapatnya pengulutta Syafi'i dan pengulutta Hanafi. Aga napau? Dianjurkan kita menggunakan sayyidina. Magai? Nasaba sayyidina itu termasuk bentuk takzimta kita kepada Allah, termasuk bentuk penghormanta okko Nabitta. Waleki sedia kelebarake, Pak. Poleki haji. Contoh, Haji Acok misalnya. Pole haji, kemudian demi yolli haji, yolli asemmi, makkeda Acok. Kira-kira maraga perasata, Bu? Ku yolli asemmi na puraki ji menre haji? Ma kira-kira perasata idi, Pak? Puraki menre haji, iruntuk gelar haji, kemudian nonno, noki kuta, kita kembali di kampung. Yolliki, demi yolli hajiki, yolli asemaki, ma kira-kira perasata? Tentu engka makalallaing nasaba makkeda, "Puraka je menre haji, manekka de nolli haji ka tauwe." Akan tetapi, de to naweddingi niaka makkero makkeda loka menre haji nasaba loka yaseng, itu ndak boleh. Makanya si itu seperti Rasulullah, penggunaan sayyidina itu termasuk penghormatan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.